friends ngasi ji mayam gudum tanu video pudun laksari video se hana mamang dusu khara di semja khibane adu handak kisina kitang top pa mayam da kitang mamut taba oigadra khanduna semjabane haijaba tare adu masi semjari video se atai kari sunate koigi miyoba have se sahi gi oina tangkak naina awa nungai se sum makhan haijaba tare tangkak oina makhan thengnei yebako makhan singa se aikoina astrology gi londa da haitare juk mapan thongna khaidui haitare juk mapan se akhang bu syawang ani khangdab syawang ani akhang bangai na dum skip tawbi ke su kasu kaidre ko adu khangdab bangai gi di adum tabiyu nainabiyu ai gi table se yenga ga haitare ko ai ase masida juk mapal se koi gi samna harab maming oina pallab dai tare ahambada hekta haijarage ahanbada rajuk ani subada danjuk ahum subada silajuk mari subada karmajuk manga subada satrajuk taruk subada ripujuk tare subada jayajuk nipan subada joyjuk mapan subada dukhajuk haiduna juk mapan thongna khaidoi haitare ado aina pijariba masigi table se masida yauriba table sida yauriba je ahan bagi pareng asina raju koiko masijima ani subagi ro se ani subagi ro ahan bagi ro sina raju kore ani subagi ro sina danju kowe ahum subagi ro sina silaju mari subagi ro sina karmaju manga sugi ro sina satraju taruk subagi ro sina ripuju tare subagi ro sina jayaju haitare nipan subagi ro sina joyju aduga mapan subagi ro sina dukhajuk haiduna khaidoi haitare adu masigi tongan ba formula amdi lejagare adu formula so lejarasano ba ko formula nainadraga su yam live mongdani ko masida piriba table sida piriba singa se sahi singne ba tongan ba ozaguru singna dum tongan to mai gi theory gi matungina mai gi taklak pa akogi lesson sing haitare ko madugi tungin na haitare mai gi meaning tongan badi lerangmani adu ai gi oza singna takpirak pai matungina di yam ten tak pa mong da haijaba tare yam ten na dum thambire ten na dum mayam da su gyan tanam haijaga haijaba tare adu masigi atraje tongan di mayam di legre ko mayam lebdi yam mayam da gyan yam line tabi mong da sum panjara ke raju khaibadi nungai phaba phangi haibane ra sebdi ningthau haibani dana ko aduna nungai phaba phangi narabadi kuina nagalli adubu sagai na taina yamna lumna khoi yamna luna sebana singba toba haijaba tare ado ningthau haiba sidi mayamna seba tawi yam tongan ba wakhal morom dani ko ado mayamna seba toba yam nungai phaba oiba haitare no pa oisunu nupi oisunu asigumba sahi matang se ahan bagi ro sida leiba sahi matang se oiba taragadi sahi puthokpagi daina je hana haijagare ko sahi puthokpa ma hai taragadi sahi da tariba sahi do maduda sidam table sida munna yengbiro ado khangani ko ado ahan bagi ro sida tabo abdi amal lemaga tarakpa ro duni ko sahi mayam iri se ado formula ri wari do dum ningjang draga su only just am live mong da si table sida yari se sahi ni isagi sahi do dum khangtok piraga karamba juk tabage habdo khangaga sidum sigi result dum khangani haijaba tare rajuk tab haiti ra sabaji thawai bini thawai mayam seba tawi नारगा सु दुम लुमना नाबा हाइगद्रा मयाम सम सेवा सम तोगलिना मसी खुदों थिबा ओइगल्ली इसम समना अयामना नुंगारगदी नुंगारे नुंगाइत्रगदी अवाबा ताइ अवा नुंगाइ अनिमक मिक्स ओइ हाइबनिको नुंगारगदी नुंगारे नुंगाइत्रगदी नुंगाइते अवाबा तागल्ली अवाना हाइतारे मयाम सेवा तोइ नारगदी कुइना नागन बुगुम्बा मयाम सम सेवा सम तोबा हाइतारे को अदु ओइगल्ले मसी सेक्शन बिगेदबा नुंगाइबा जिदि खरा खकी वारी निदनको असिमा अदुगा अनिसुबै रो हाइतारे मसी पीरिबा रोसे मसिना danjuk tai haiduba danjuk haibadi senthum phangi afaba oi haiduba ado ahum subi silajuk sina kai tawi haiba matamda mina lakchaba ngamdaba sahi matang oye haibadi ahum subagi ro singda piriba kogi sahi singse oiba targadi haibani ko silajuk kawduiba aduga narabadi nungde ising chaiba oina thoktuiba haibadi narabadi hidak changde haibani ko yam kui nagal leba kogi ro sidana karino hai targa mari subada ro sida piriba sahi matang sing asi oiragadi कर्म जुक्ताय हाइदिबा नुपा ओइसनु नुपि ओइसनु को कर्म जुक्ताय हाइदिबा अदु तारगदि कर्म तोबो फंगी सही सिदा त्रिपाप सही ताबु ओरगना अखोइगी करेतर मसा मसुना तोरपा कर्म महि चादिबा मसी कर्म जुगजे करिनो हाइ तारगदि मसाना हाइदि मीदुना तारिबा नुपा ओबे नुपि ओबे मदुना अखोइगी मागी मचागी बोरगसु मसुगी बोरगसु माइ नुपागी बोरगसु माइ नुपिगी बोरगसु अदुगी थौदो वाथोक अमा हाइ तारको एनी अदुगी माना थौरम पांथोकपीबा ओइबा हाइतार कर्म ताबा हाइजे अदुम ओइदुबा हाइतारे को अदुना कर्म जुक ताबा सिसु मसिसु फतबा सिंगी मनुंगदा अमा चली को इमुंगदा वाना ताबु ओरगसु
then kariguma thawrum amagi haitare ko maduma aduma mana pangthok bibu oiduni ko maduma section bigeda ba haitare imung manung aduda mathang manga subagi ro sina satra juk taba chingne manga subagi ro se masina satra habadi maming kogi chatrubni maming chatpa chahi oiduba haitare ko section geda bani afabada chatpa yai phatabada chatpa yai tobodabu haiba kuthi aduda tripap chahi tar ba haitare pap gra hum leibaga tabo ta anai toiba awana phangan ba oye aduna haiba chahi singase masi section ba phaye subai ro se taruk subai ro se da piri ba chahi singasina koi ripu juk taba koi mini yengthiba khana chainaba yamba toiba haitare ko asigum oye masi phataba chahi matang ko masi chahi taruk subagi da iriba chahi matang singase adu matang da re subagi sina jaya juk haitare nupi na ha phangba then masa maning chaning tawba chahi matang haitare ko masung bo oigalle haina ibirame nipan subagi kugi dal palliba ro sida palliba chahi singasina kugi joy juk haitare haidi honaba khuding mangol oiba chahi ni haitare chahi yamagadi masigum phol mayam je kharadi edomak hungba lakani ko chahi yam ki ba haitare mo 70 abukumba 60 abukumba legi tar digi kitang ni changing di lakani ko sigumba masu lei aduga mapan subada leiba chahi matang sing haitare ko masigi rosta leiba chahi matang sing asina dukha juk taba kawe masibu awa ana taba pungning waba chahi matang haina khangnai haijaba tare haidi ba palliba chahi sing ase chahi matang haitare ko masibu koina juk mapan thongna khaidok ko singa sida chanba ngakani ko ro singa si ana jo akoi juk mapan se yam tangai fadana koigi dasa yeng bada bu erga su kuthi sing yeng bada su haitare ko masi adumak tangai fadana adumak lakpi ba miyo singa sida kupna dum haibi ba ma change khara de haiga masi yamna koigi chana ba haiga dra masi yamna koigi kangan daba yada ba maka oi haitare ko tung tholoka daba singa do nang chahi sina si matang yawi si matang oire si ge bibam lai section view haibado adu mangjong na haibi ga daba haitare precaution lowri ni ko kogi na ringai da kogi na dana ba section round lo hu ba haibado madu oiner gi damak tani ko chahi matang si oire si section lo haibado madu kangan ba change adu jung ma pal se yam tangai fadana khangba ma change aduna aina ngasi samjari ba iten ba video haitare ko masida mayam public na haitare ko khangda ba sing china table si yengbiraga aina haijari ba kharase kogi yamna mamut tana naina draga su haitare yam live mong de yengaga taraga dum khangba ngambagi video mate ama khangne mayam su yengbiyo table si yengaga isa gi karamba chahi se karamba tangkhakta juk oiribage haibadu yengbiro naina biro haiba wapun se thamjage atopa table ama khaga mayam da sum present tokjage haijaba tare mayam sum table si yengbiyo table se makhal ani gumba sum ucharakhe bako ahame du juk ki lejagare ko ani subagi handa uleiba table sina isagi chahi du da formula du apply to ge su dum yai isagi chahi du tare ni yelaga tarak masing ama lemaga na kari ani lemaga na kari haibadu ni aina phungtok ji da ama lemaga na achanga thok leiye haiduba ani lemaga na apan ba change phai haiduba ahum lemaga na mahu pan mane yengthi haiduba mari lemaga na makhong pan badi change thoklabadi matung ni thoe haiduba manga lemaga na thawai pan ba changi adu phatti haiduba taru lemagana apan ba pot change haiduba ado zero lemagana leibe khibi pot leibe khibi phatti haiduba ado lem da ba se tokhok kare madi formula do short hona da bida aina ngasi table je pijari je sahi matang ni ko ahan be ro ani super ro om super ro tare thongna khaidok leire ro tare se masida ro tare sida ahan be ro sina kari kaure achanga thok leye haiduba ani super ro sina apan ba change haiduba ahum super ro sina mahu pan ba yengthie haiduba mari suba sina makhong pan badi change thoklabadi matung ina thoe haiduba thawai pan ba change manga suba gi ni ko adu phatti haiduba taruk suba ro sina apan badi pot change haiduba tari suba ro haitare zero leme haini je masina pot lebe ki phatti haiduba piriba koi table se masi yengbiro nga pus thamaga su yengbiro adu isagi chahi do khangtok piraga yengbiraga gari phibam lei achanga thokje kamai tobuge haibadu yengbibu kachu akaiba leite ko aduga amana table amaga sum usarake bako ji chanai de dum yengbiu ko table ahum subi table sina kamai togeda isagi chahi duda plus togduni ko 9 into 3 je into toroga isagi chahi do plus toro adu tarak paduda 7 na yenbiro madudagi ama lemba ani lemba ahum lemba mari lemba manga lemba taruk lemba zero lemba mai lema kaneba adi da lemak pa dugi result se karino hairaga di table se mun ne yengbiraga khangbiraga ni ko ado formula se padraga su koi khotraga su aina ngasi pijari ba table se masida dum ubiraga isagi shahidu na singai oire hai taraga di kari oi haibadu ne dum khangani si piri ba table se mun namtang yengbiyo mayam to hai tara masibuna ama lemba koi ko isagi shahi nga tani ko table se piri se sibuna lan thum phangi haiduba adu ani subero ani lemba se masigi
लेरिबा चही सिंग असिना लौरी युमफम फंगी मीना चाली हाइदिबा अहुम सुबदा लेरिबा रो सिंग सिगिदा लेरिबा चही सि ओइरगना पोट मांगबा खना चैनाबा वाथोक लांथोक यामबा ओइ हाइदिबा अदु मरी सुबदा लेरिबा रो सिंगसिदा लेरिबा चही सिंगसि ओइरगना मखोंग पानबा चंगे हाइदिबा अदु मंगा सुबदा लेरिबा रो सिंगसिदा लेरिबा चही सिंगसि ओइरगना खोंखुत सुए अना ये यामी हाइदिबा अदु थामनसु चली हाइदिबा अदुगा तरुक सुबदा लेरिबा चही सिंगसे मसीगिदा लेरिबा रो सिंगदा लेरिबा तरुक लेम हाइतारे मसी ओइरगना लन फंगी अदु अना ये यामी हाइदिबा अदुगा तारे सुबदा लेरिबा रो सिंग हाइदि जेरो लेमसे मसी लन थुम फंगी हाइदिबा अदु तारगदी यामना लाइब मोंग द सिगी टेबल से दम येंबिरोबा सही से होनद्रगसु यारे होट केसु आई पीरिबा फॉर्मुला से दम पानबिरो कछु अकाइबा लेत्रे अदुवा होत्रगसु सही सिंग सागी सही जो खंबिरगा अदुमा इसा करी फिबम द लेबगे खंबिर अदुना टेबल अहुम पिजरे को आहा मेदि जुकिनी अनि सुबगा अहुम सुबगसिना इसागी करंबा लन थुमगी फिबम हाइतारे को इसा द कोई लेबा कंडीशन दुनी असिनी टेबल अहुम से मुन्ना येंबिरो यामना लाइबनी मसीगी सही सिबु खंगाबा सही इसागी सही बु खंगाबा सिगी टेबल से येंगागा दम इसागी लेरिबा कंडीशन से करिनो हाबिदो खंबा लाइरगनी खंजै आइगी वाखंदा अदुना आइगी वीडियो सिबु नुंगाइबे लाइक सब्सक्राइब तौबिरम मतुंग ताबदसु नुंगाइ वीडियो लोइना मु लाक्सगे आइन हाबिदो सोकिबा लानखेबा वालोबो ले तारगसु मयामना अपंग मनाचानी ननाउनी हाबि वाखलोल लोइना मयामना ngakpigani ngasigiди kainarsu